Nah, aja tangan. Eh, kena mikir bawa inak aja tuh. Mapinaweg titiang semeton sareng sami, titiang ngatur pakéling jebos. Sapasira menemukan cedok ring kamar mandi. Pinuh grup nih. Nu. Daripada ci. Nggih. Boné raga menyamo. Maksud ciné? Di raga di Bali nyén orang mesoro-soro, anak ada sing soro itu sebuah identitas. Iya, sebenarnya. Sebenarnya kita adalah saudara, makanya ada prinsip dalam agama Hindu, Wasudewa Kutumbakam. Wasudewa Kutumbakam. Sesungguhnya kita adalah saudara. Ah, kéné poci harus maham. Antara yadnya dengan politik tolong dibedakan. Maksud ciné? Ya, politik, politik sudah berlalu, yadnya tetap yadnya. Model-model ciné mau nyidang mecah belah banjar. Niki sareng tiga pusing. Monto kan? Siap ke siap, jang. Sareng tiga khusus niki nggih. Nggih. Ampun mapencet HP nika. Tuni tiang ngigel di Tegalalang kéné. Oh, luung ngerekam jeg macelekan kondén. Tapi astungkara semeton titiang ring Biaung. Selamat Hari Raya Galungan lan Kuningan, selamat nyanggra Yadnya Agung ring Kahyangan Puseh lan Pura Désa, luar biasa. Persiapan karya dini nganyudang jembatan malu pidan. Dini kan karya nganyudang jembatan mapakelem ban mobil box. Ajan dong. Inget tiang bukan niki bulan lalu liwat ngajanang tepuk benak masang taring. Tuh, Betara sing man, pejang ngigel dini kéto masih kami. Sing masih ada nelpon, bé ning lodang kéto. Ini masih berdoa ada jadi pempan ngaturang permén suba. Bin melukat kecacap tunan. Haget suéca nang iri nelpon. Ngigel nyidang, nyidang, padahal mangkin nak odalan jumah ajuang tiang ibi ngodalin. Artinya pang mangkin ketemu ngajak semeton di Biaung, kenapa? Kangenné keliwat tuh. Ini ké nyidang, poh, dadong bo, bébéki bo, Ida Betara napak. Mani nyenuk, wah, telah kalau waktu ini sing kalau nak alih cangkemmu begitu kan. Akhirnya astungkara suéca Ida Betara ngigel hari ini tiang ditemani oleh dedalu-dedalu yang luar biasa. Nah, anggon kendel niki, makanya tiang nepukin bahwa ini karya hebat. Hebat nang kéngkén, sing ulian pipis nyidang makarya. Liu nak ngelah pipis, tapi matongkrah. Kenapa semeton di Biaung nyidang makarya? Ulian semangat persatuan dan kesatuan yang tidak bisa diragukan. Dija nyidang nutup jalan ban karpet ini kan. Nang kau nu dog lagang di jalan. Telah mantepan bunguté maro. Mula duwuk ini gitu. Tiang tumben liwat uling kau dog. Anda memasuki wilayah Sunan Tayo. Hati-hati, aspal kelés. Tapi neked dini astungkara penyanggra luar biasa, Ratu Suryan titiang sareng sami suksma. Kapica galah titiang aturang ayah mangkin ring Segegong Sanggar Giri Kusuma, Banjar Senganan Kangin. Juara satu Festival Gong Kebyar ngaba saté liwat di muka sing matanjenan. Oké, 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 bagus ya, bagus ya. Langsung tanya nak niang ini, Pak. Oh, ya kulit tuni di jebon saténé jeg aja keluwung sana. Tapi mula penyanggra dini hebat-hebat, tiang bengong. Pecalang bodajané besiak. Dija das parkir, baler. Anu nang kajul. Bat. Nah, orang tiang hari raya konyo mulih, sami budal, mangkin Kuningan. Begitu misi rainan, misi mangkin nyenuk asri niki, hebat-hebat. Begitu, wah, penuh, luat. Mai kan tepuk, tén tumben nepuk gapura gasar geser. Saja begitu bin sogok, sogok, sogok. Kita hari ini nyama dini dadi ajak sagak sogok, dadi ajak ala uluh. Artinya tidak pernah kaku dengan apapun, tetapi tetap bersatu dalam suasana apapun. Ngendeng ya gumin yang jumah tuh, jumah yang ajak 12 banjar, ngenteg linggih sing idang, ngenteg sebeng onyo. Pasal aja rapat di pura, bah, ni mesuang sastra manut Dewa Tatu niki, yén kaya ngenteg linggih, ya manut Kusuma Dewa niki, pamargin sama mangku cek terus ngontang sastra. Wong ngenteg linggih tiang ke pura, terus sastra abone, pipis abo. Astungkara akhirnya mangkin puran tiange dereng masih nyidang ngenteg linggih. Men tiang gagal lo gane menjanji tuh. Nah, men itu kebaya PKK ketagih masih butuh. Mekaruan di banjar nyumbang aja 800, di banjar nyumbang kebaya sama sebenarnya kan maan suaranya yang sama 14 man suara. Are kan laju ula-ula. Weh, ini maro penonton uli mila, uling Selat Klangsah nyidang. Halo. Mula hebat-hebat semeton tiang, tiang demen niki. Makanya yén suba kéné pun jeg semangat. Asal boyatnya kéné jeg PKK jeg asli kedas-kedas. Asal boyatnya kéné, kenapa 2 bulan. 2 bulan sebelum karya, 1 bulan 7 dina setelah karya. Ke salon pasti rajin. Tiang betaén, rakyatnya di Merajapati melaspas linggih dadua, ngenteg linggih, mapadudusan alit. Wah, kurenan tiangé pang 16 ke salon. Wih, semengan bawa pupur, betaén bawa kejadian gitu. Semengan jam 2 bawa pupur. Kija, Mak, ngerejang gitu. Wih, jam mana? Sing minjep jam 4 sore. Adi jam mana mapayas gitu. Ah, mangin céléng kondén. Kayang mangin céléng mapayas. Uring kurenan tiangé nak soléh tuh. Mau pupur, bukan ini, pas bibi Kuningan, sangkepang désa kurenan tiangé. Gara-gara nunjul sanggul timpal. Nah, mara beliang HP. Beli HP, Pak, gitu. Beliang HP iPhone cara jani. Pang nyak mua burik ilang. Kan kamerane keren tuh, cek nyemplak iraga sing kena bengi ngetin kurenan. Nah, biasane belang bungkem warnane. Tumben kedas tuh. Nyen yen nih gitu. Mama nih, mama gitu ya. Bungut nyai nih gitu. Semengan begini, "Foto, Pak, foto, Pak." Gitu, cek cekrek gitu. "Oh, mokoh, Mama." Gitu. Mana potongan serendut mepangsegan. "Johang, Pak, johang, Pak." Binuli joh ke bodoh cekrek gitu. "Ah, masih mokoh," gitu. "Johan, johin, Pak, johin," nganti selat jendela mah. Cekrek, "Kok masih gendut, Mama, ya?" gitu. "Ganti HP-nya." "Nyai ganti mara berah," gitu. Bi kurenan yang ini kena soléh. Jujur tiang orang, tiang orang kurenan pedidi tuh. Soléh dika. Mapupur, malipstik, mara bangun nika. Mapensil alis, mara kamar mandi, masugi. Kos kén pupur. Pas ngopi, bu ngerejang di pura, kén mamendét betara kal medal. Ih, ning isi dupa nih live TikTok. Nah, terus matiktokan. Makanya yén teu ngunggah canang di Kuningané bisa pang lima ngunggah canang aja, Pok. Ngunggah di Facebook, ngunggah di Instagram, ngunggah di TikTok, ngunggah di Twitter, terakhir mara ngunggah di pelinggih. Kan dikiap betara ning ngantos. Kita bibit tarare rare, tarare rare. Memenak betara ni dini dupane, dini HP-ne sing bena te dupane dija sanggul timpalne kucing. Mekudus nah timpal. Yén te satuang nang nyatuang kurenan pedidi to. Sibuk jani jaman jani nak kemayatnya ya sibuk milu. Sibuk nak ngaé cairan merah anggo mengantisipasi cicing ngenceh, milu ngaé cair. Lep céléngé ukud nih. Cén céléng. Buru, buru, buru. Buru céléng, buru. Buru céléng. Cang orang ci céléng. Mesajan potongan. Makupuk bungut ci mai kebuit jelék kurenan ci. Dija? Dija nih. Buit. Dija nih. Biaung. Nah, pelih bedik kan min sia bener. Pelih besik. Kurenan ortuan ci di lekan tolih ibu-ibu ké tolih, tolih to bajang-bajang. Onyo puruh to. Adi puruh. Onyo mesat sirahné. Puruh to ngayah semengan ngayah. Tengah ngayah, ngayah, ngayah puruh. Bungut ci puruh. Ni sing puruh ni atin cihna nang ngedeg linggih sri-sri onyo ngangon kekitir. Apa? Kekitir. Pekir. Kekitir. Terima kasih Bu Sri Mulyani sudah hadir. Lekan adén ciné ngujang kurenan ci glék-glék. Eh, pang ci nawang kesuksesan pria, kesuksesan laki-laki nyén ngranang. Nyén? Ada seorang istri yang hebat, ibu-ibu yang sangat luar biasa. Tuh kurenan ci ortaang ci dini. Bo kurenan cangé, bo orahang cang nak kéweh. Nyeduh kopi, magending, yén dini kan mani yén makena ngalih kopi dajané. Dija? Dini kan tinggal neken kan, kak teken dajané ngalih kopi. Ini dajané Pak Umah Eri tuh. Ini ada kopi. Kopi kak teken tuh. Kopi nomor 1 di Tabanan. Pahitnya makilit. Kan kak teken. Ini dajané. Kak, ada dini. Ada ini jelas pun san. Kak teken donya eh ora. Udah. UMKM kopi terbaik di Tabanan. Nah. Milik Kak Teken. Nomor kuda? Kopi nomor kuda? Kopi nomor 1. Donya kak. Nomor 1 bo kalah. Tumben jani cang dini ngigel dija adané. Biaung. Biaung mara orahang cang ci kalah. Onyo tepuk tangan. Jangan-jangan onyo sing milih ci né. Ah, kéné Poci harus maham. Antara yadnya dengan politik tolong dibedakan. Maksud ci né? Ya politik, politik sudah berlalu, yadnya tetap yadnya. Model-model ci né mau nyidang mecah belah banjar tuh. Mila ke politik apa ci cang ané kalah kan sing sebet. Ci dadi tim sukses kan ci uyut. Cang pelaku, sampunang nyak milih nyak sing, yang penting mau liwat. Yang penting jani mau bayar. Untuk. Iya, nak nang Eri nelpon. Kéngkén, anak. Pertama kan Eri nelpon. Oh. Nawang Eri kan? Tawang. Penari né putih tuh. Selem. Putih tuh. Eh, dija tinggal dija lah kan Eri gitu, kulit Eri biru dongker no. Karena biasa ngopi suka teken nih. Makanya putih ada itu. Tadi putih. Puun buka katih. Jelek-jelek kita nyaman cang tuh penari penggarap nomor 1 man juara 1 ke Jakarta kan. Nu ada ci. Aja. Usan cang. Ya jelek gobane garapane hebat. Di mangci tuh nyaman ci cuma tuh ganteng, wah pepayasan engkon ngigel jaga jungkah limane yene tuh biar selem selalu kelihatan. Ada bisa. Mana Betara Wisnu nggak di sana? Maksud ci né? Iya. Betara Wisnu apa warnanya? Apa warnanya? Selem. Usan bocang kejut bon jaya. Mungkin. Mara dekat dini. Wi, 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 makipan cang sing simua udang ini, Bu. Eh, cicing bori, kejut kae kak. Mau tawang. Main grup, cang sing ngerti. Nyeng grup. Yo, Eri pidan. Kéngkén grup nih. Adan grup nih petak sikep. Petak sikep. Petak itu kan putih. Bener. Sikep itu kan guak. Bener. Ada guak putih. Iya, Bu. Ada guak selem kulitnya mau baju putih tuh, Bu, yo. Eri. Eri. Tapi nu grup nih. Nu. Daripada ci. Nggih. Bubar. Yang penting lah grup, koné ada grup gitu. Jadi suba kéné. Nggak. Nah, udah cik gedé milu deh. Boleh aja cik kesenganan. Gedé. Tapi cang bangga nggak? Nggih. Diapin ci gagal tapi tetep ci ngelah ané. Cang sing gagal. Mana sing gagal? Kuang suara. Liu. Aduh. Ngoyong malu ngoyong. Eh, tukang keyboard ini cep megaé nak ci kelontang-kelonteng kapi. Oh, uling ijo kang keyboard deh. Nguling di Buahan. Oh, Pak, Buahan ini. Bedan makremasi tuh. Serius? Boleh nak bedang-bedang gitu tuh. Bedan makremasi ajak di beda. Oh. Jadi tulung ya Pak Wakil Bupati Pak Dirga. Bener. Nang tulungin jep nih pang idang mayah pang idang setengah harga. Nah, gong cang idang nulungin nyampe 20 juta kan. Kan mayah misalnya 30, 20 juta. Bayahan nih. Keluargane mayah dasa. Nganggeh ben dasa. Oh. Sing kan pi boma tunyel sing bayah ulih aku. Makanya cerita gelar sangu pun sibak, pun sibak. Adi bisa patuh kulit ci Eri. Mama satu tunggal semah warih pasak kayu selem. Oh, berarti ya pasak masih. Pasak. Berarti raga jak telu pasak nih. Pasak udah. Ci pasak, cang pasak. Pasak kayu selem. Pasak kayu selem yang ci. Pasak tu jiwa. Oh, bukan. Cing kan pasak badak oh. Aduh. Cing badak potongan cing. Ada sing pacak séléng, pacak badak mara. Ba iya raga soroh pasek uga odalan di besakih, adi sing tepuk janji. Mabakti cang ka besakih. Tanggal 10 cang kemu. Cang tanggal 10 masih. Serius? Tahu jam 8 cang berangkat uli jumah, jam 12 ke di besakih. Jam berapa sembahyang? Jam 1 sembahyang. Adi énggal cang jam 9 uling jumah, ket ditu jam 12, jam 5 sore mara maan sembahyang. Oh, di muka lo kéto, di. Ramé pasek to. Cang sing di pasek mabakti. Dija? Di pandé. Eh, ci soroh pasek ngujang di pandé mabakti. Di pasek bak di pandé kan kosong kan. Serius? Ci ngawang-ngawang. Mas sajan mau ke pasek kéné, aduh, nyama uli di Buleleng tepuk cang. Wih, pas sengap, kéngkéng napi ragané? Saking Tabanan gitu. Wih, tiang uli Buleleng sampun jam 5 berangkat niki, ada tepuk napi niki. Wih, cicing, macet tadi jam 12, saking sing mana bakti. Nyama Buleleng. Buleleng. Nyama dija bin, Bu? Negara, nyamané Pondal. Uli Negara? Wah, aja ayo. Kéngkén nasi jatén, uli jam 4 iba berangkat. Deket jam 1 sing tepuk Betara. Wah, kalau pules ya Betara yo. Akhirnya cang langsung ke pandé, ke di pandé kosong itu. Oh, sing ada nyén? Ada mangku. Oh, mangku pandé ini beda. Linggih ada, piasan ada, sing kosong saja. Begitu nyemak cang duka kéné, mangku pandé siap. Oh. Ih, mangku siap? Nggih, tiang. Kan pasek, nggih, ada semriki, bak dika kakédang. Oke, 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 bingung mirip mangku. Sembahyang sih itu. Sembahyang. Om Pakulun Paduka Betara Ratu Betara Pasek, sampaikan niki, Betara Pandé sané malinggih riki. Titiang saking Pandé Muspa, Ratu Betara Pandé mangkin tolong sampaikan salam titiang ring Betara Pasek. Titiang ngriki masaut Ida. Kéngkén? Heeh, gitu. Betarané masaut. Sing mangkuné. Aduh. Koné raga manyama. Maksud ciné? Di raga di Bali nyén orang masoroh-sorohan, ada sing soroh itu sebuah identitas. Iya, sebenarnya. Sebenarnya kita adalah saudara, makanya ada prinsip dalam agama Hindu, Wasudewa Kutumbakam. Wasudewa Kutumbakam. Sesungguhnya kita adalah saudara. Gitu pokoknya. Kali yang ada belabar ini tiba-tiba nih banjir di Bedauh nih. Tahu. Ada nanya takoné malu soroh napi raga nih. Yén lén sorohé kadépang. Harus tulungin. Harus tulungin, karena kapan kita menyatakan diri sebagai identitas, Benar. Tapi kapan kita menyatakan diri sebagai makhluk sosial. Makhluk sosial. Jadi ini Kéngkén? Masing-masing madué merajan-merajan. Benar. Wénten merajan jero, puri, griya, sami. Saja. Masing-masing lah. Tapi ketika kita sudah ada di Kahyangan Puseh dan Désa, Dadi besik. Ida Betara gén parum di Balé Agung. Bener. Mapunduh Betarané, kala nak ngomongang paruman sing dadi di Balé Banjar. Di jumah cana di Balé Banjar ya, paum. Yén paum sing di Balé Banjar. Dija? Di pura parum. Paum parum tuh membahas masalah nilai ketuhanan. Ketuhanan. Yén di Balé Banjar mapunduh tuh rapat adan. Oh, melénan tuh. Lén, yén di natah pura sangkep adan. Patut jero madaar, yén nyongkok madaar kéné ngamah adan. Oh, berarti yén jumah teu madan mapunduh jak liu, sangkep. Sing, yén jumah punduh jak liu teh spirit. Mun di kamar mapunduh. Nah, aduh. Ajab-ajab tuh. Nah, nganutin adan. Nganutin adan. Yén makan sambilang nyongkok ngamah adan. Yén ngambilang sambilang pules kéné mamantet adané. Yén sambilang ngoto, ngelék-lék adané to. Oh, yén masila bukus makan ngajeng. Oh, yén matatakan dulang ngrayunin. Yén cang biasa ji dulang. Yén ada nasi busan liwat, saté liwat, to gelek-gelek. Jadi gelek-gelek, ada niang apa saté kéné sih. Ya, saté liwat kayun gitu ya. Pertanyaannya, Ci. Oh, kayun. Busan di tengah di pura kita masih. Nggih. Eh, panitia ternyata ini panitiané gencar ibu-ibu, Ci. Nggih. Wih, aduh, mau ngomong ati midah. Ampun, wedang, ampun, niki jaja kotak, makedep caranya. Kopi pekat teken. Kopi man. Man. Jaja kotak man, kotak nih gedé ngap. Isi jajané telu kan. Jaja lapis, sumping, Cangané habis sing habis pikir. Godoh. Ah, né bo godoh to. Dija ngalih godoh né, godoh biu, godoh napi? Godoh biu gitu. Marodal cang, ya, gaya godoh biu no. Inggih. Biu batu no. Inggih. Katos. Oh, biuné nak menjadi tersangka pidan. Tersangka kéngkén? Matahan. Daripada jumahné kapuk, di Kéngkén? Ngayah jumah jadi balé banjar. Niki Pak Peh melepekan akan misi medulang mesap, set, mara buka godoh tipis. Mirip silet anggoné nugel godoh. Peh, kéto satuan ci teket dini di Biaung. Masatuan ci ngap-ngap ngayah ya mulih. Nah, nah, nah. Kangguang kéné ngap ngaturan ayah yang kangguang sing ada dana. Nah, nah, sing kéngkén kemo ci ngayah saja. Tumujang satuan ci jajan cang tipis to. Ipuan cang ayah mulih ci ngap. Ida Betaran ci ané bulun duglik tu masolah. Tu Rangda apa celuluk sebenarné? Orang celuluk. Rangda tipes. Titiang ka pura bo ipuan di penampah kuning né kemo Ida Betaran. Dia nak moko orang danjangé gelem kelo bo karena kanker serviks mirip tu. Ipuan tiang merika tu tunjau narang so sengapé. Baru kat itu jak melen-melen sing cara riki nyamo ring Biaung, ngaba kepokan, serakam, luung kepokan. Ané isiné pala bungkah, pala gantung, pala ramat, makedep buah-buahané ada. Jumah ci adi sing kéto sayup jani. Bu gumi modern, jumah ngalih pala bungkah, dija ngalih soro umbi-umbian jani. Dija ngalih kesela né kal bet-bet jani. Ya dini semeton ni man dini tu. Sing ada, yén jumah sing ada, nu, yén dini mirip gumi di gunung, nu ada pala bungkah, pala gantung. Dija ada mabuah-buahan sentul, magenep-genep. Yén dini pasti ada. Sumaga nu gedang, nu poh, nu jumah ba sing ada. Pala ramat, ané mabun-bun, ketimun, sumangka, dija ngalih. Jumah ba sing ada. Sing ada. Makanya kangguang beténé Pocari Sweat. Kepokan sini. Kepokan Pocari Sweat, duurné to larutan penyegar. Duurné to Yakult, duur to Oreo, duur to matancep nganggon Pop Mie. Ané sanget pikir cang sing ngisiné ngap. Nggih. Kéngkén mangkuné nganteban gebogan. Adi pemangku, bakat pikir pemangku tu menyesuaikan yén pidan pala bungkah, pala gantung, pala lambat, pala sari. Wong pat rembus pem toyem gandem satem. Biasa mantrané. Yén jumah ciné? Ceresau batu kau anggo. Éngkén modél. Jumpa kulon paduka Betara manusa nira apara kelawan sira Hyang Betara ngaturaken sarining upasedana. Iki ana Pocari Sweat. Menawi pakulun paduka Betara kekirangan ion tubuh. Menawi pakulun paduka Betara panas dalem, sariawan bibir pecah-pecah. Ana larutan penyegar capaki tiga. Menawi kekirangan tenaga, ana Yakult, ampunang pakulun paduka Betara ngion besakeh cukup dua kali sehari. Menawi pakulun paduka Betara madué prerencang sami bala putra makabehan, iki ana Oreo. Jangan lupa dibulet, diputer, lan dicelupin. Niki menawi wénten para panjak sisian Betara, juru canang, juru sapuh, juru surat Betara. Akéh ngiring pakulun paduka Betara tumedun ring kayangan. Wénten segoan alit marupa Pop Mie. Kerauhan mangku istri. Aduh. Adi bisa kerauhan? Damu, damu, damu. Punapi niki, punapi? Langsung nuding, nyén maturan, nyén maturan. Maturan apa? Maturan Pop Mie gebogan. Titiang, titiang, titiang. Dikéné maturan Pop Mie sing misi yang. Maksud ciné? Kudiang nira nyeduh, seduh, seduh, seduh. Teka langsung apa termos cek mangku seduh. Abi, adi kéto lengeh gumin ciné. Nyén ngajak bangké main. Nak mayatnya luwung adi jeg misi ngundang. Cang kondén suud ngorta ngajak sengap, ngujang ci pesu, Bu. Ajan to cang kondén ngorta, nah sedang ngorta né ngigel kondén kapuh ci adi pesu. Dija ada Pop Mie. Yén suba cang ajak sengap ngortoan mamahan jeg sepanan ba ci pesu, duh. Di belakang sing maan, Nén. Sing maan apa? Pop Mie. Sing nak ngomongang aturan, Santo. Né pejalan cicrut cicing magunan plastik. Eh, nak ngortan gebogan jumahné sengap misi Pop Mie to sing adiné sing ada sing Pop Mie, to ja Pop Mie. Jaja kan kéto. Éngkén. Tetelu misi jaja. Nah, sing bisa sih ngomong kéto. Tetelu misi jaja. Coba sih ngomong. Muni apa? Iya, gedé munyin ci. Gedé, adi gedé munyin ci. Ki matakon pas cang magelek gedé. Adi ilang munyi cenik ci, gedé munyin ci. Engsap. Kuda sami misi jaja kotaké? Telu. Eh, ngoyong malu. Jangan di besi misi. Godoh kan nyén nyemak jajan cang bin dua. Di kotak itu. Di kotak nu bin besi jajané nyangket godoh ilang. Ini sang kejadian. Ilang. Yo nyemak. Ci. Sing yo ngemang cang kotak ci jemak cang yo. Lages jeg bayun ci ngamah jajan cang. Seduk basang. Usan singgah jajané di puri sing ngadi apa sing maan. Lek-lekin adi gitu. Jajan. Tuh, ada ci singgah itu. Singgah kali ci jumah singgah. Yén ke puri simpang, yén ke pura tangkil, yén jumah. Nah, ragané gitu. Mai singgah nyul gitu ya. Oh, yo nyén. Ragan. Bin yo, bin ragan bungut ci. Yén ngurta ngajak anak agung, ngurta anak Gusti Pradewa sekenan ci matur. Nah, cang dot sosoro puri masih. Wis serius? Serius? Wong bener wong ngaji akrab ya, Ci. Makané busan. Sira ngerian wedang keliki sing gedang. Inget yang ya Tunagung ke. Sing cang. Oh, tuh. Kénten para tiangé keketian. Nyén. Prabin itu. Jangan kerah puri. Puri je. Puri Raharja. Ke rumah sakit, no. Ke rumah sakit alias griya sungkan. Ki nawang puri Mengwi. Sing. Nawang, cang nawang. Tuh, Bo. Oh, ditu ci lekad. Sing to ba puri Mengwinya. Nyakit lemu. Ada kena ci ngorta mah apa kéngkén? Sing. Tadi sing mangutang. Yén sing to. Ipek-ipek. Yén ao mara mangutang. Nah, to bener. Embusan to becek mara kaen ngoko. Jek lemet bangka nak yén kéné té mangku ngantep jek kalin pemedek nas né. Nyén mangku? Banyul. Mangku dija? Mangku di Pura Taman di Banjar Jumpayah. Mangku ci nyul. Ah, ba mangku biyen cicing, cing. Halus nah, jero mangku nggih. Berarti jadua mangku mah. Mangku. Panyul? Mangku di Pura Taman. Men ci? Mangku di Retno Nyoman di Kawitan. Men kéngkén sama kau kan, ya? Mangku Wayan Sastrawan adan asliné. Sing dadi? Mangku Panyul. Wes lantang. Kunyul. Men yén ci? Kungap. Men yén cang wénten? Kupuk. Nih, aja mau jelek sajan kupuk tuh, Bu. Jelek sajan tuh. Udah ci ngomong kéto cang mau wénten sebenarnya. Ci pang kuda mau wénten? Biasa pang cepok. Berhasil. Sing di Bali. Ci pa mawinten? Ba. Pang kuda mawinten? Pang cepok. Berhasil. Sing di Bali. Cang sing milu, iya aja ngomong. Maksud cang ci mawinten cepok. Cepok. Langsung dadi mangku. Langsung ujang mesti matuna-tuna dadi mangku. Misi sing ma Dharma Swaka mila calon tunggal menang. Ci nyinggung cang, ci. Kena tuh. Cing. Ngajak sing cicing ke semua wintane. Men yén ci pang kuda mawinten? Pang pat. Oh, pang pat. Pang pat winten Saraswati malu. Bukan dadi melajin, melajah, magenep. Oh, pertama Saraswati, kedua Banyu Pinaruh, gitu bungut sini. Tiga pagar wesi gitu, binci. Winten Saraswati, pang dadi melajah sastra. Begitu. Kalau perlu, winten Saraswati, setiap orang boleh melakukan pewintenan Saraswati. Bebas. Tetujonnya apa? Apa? Pang sing iraga alpaka campah langgana ngisi Sang Hyang Aji Saraswati. Tuh tujuannya. Oh. Menurut merdua? Winten dasa guna. Tujuan. Ngelah geginan, ngelah gegunan apa ditu ngaé pawintenan dasa guna. Yén cara raga. Yén cara panaba, pawintenan dasa guna nunas ring Ida Sang Hyang Aji Gurnita. Yén iraga. Yén iraga dadi pragina ring Ida Sang Hyang Siwa Nataraja. Wajib tuh. Iya, wajib nak geginan, maka dasa guna pitu gunaning manusa, do tunas suang-suang. Oké, to tujuané. Tujuané pang nyak nelep Sang Hyang Sastra, kawalan geginané pang nincep. Gitu. Mawinten nomor telu? Nomor telu mawinten ané madan mawinten pemangku. Muang pemangku. Yé, metapak gana. Dija ci metapak gana? Di kafe, no. Tapak gana sing lagi. Tapak apa? Batu Prana. Ci metapak di kafe né Ratu Prana, emang Ratu Prana dadi ajak ke kafe? Ibi aja, iring cang ke kafe itu. Serius nggak? Oh, nak odalan di kafe Melaspas ibi tuh. Masa kafe di jalan-jalan tuh beranda lo jalan ngeleneng. Sini serempet motor ngeleneng itu. Nah, mawinten nomor 4. Nah, ini nomor 4 nih, mawinten khusus manut kalian dan tetujon ke depan. Khusus. Yén kal dadi sulinggih, nyemak pawintenan ané madan pawintenan wiwa. Wiwa. Iya, wiwa, kéngkén kal dadi sulinggih apa kal dadi apa. Bener. Yén kal nyemak dadi balian, pawintenan usada. Cang suba to. Ci pawintenan lén jemak. Apa? Darma pemaculan. Pang nyidang dadi kebo di cariké. Sambil metekap. Sing kebo. Yén nyidang nyemak penuguran darma, da nyemak penuguran darma caruban. Darma apa? Dan tukang bebat nyanan ci tampah di bebat. Cang penugrahan apa bodain tunas? Bodain tunas. Wah, mawinten pang kuda kadén penugrahan Ida Betara dija baunya tunas cang ngap, tapi lacur. Dilacur. Sing ngidang cang dadi mangku kanggoang dadi balian. Wih, adi sing ngidang? Ida Betara sing mencek di tunas cang. Maksudnya? Engkenan mencek kéné nas cangé. Aduh, lemo jelek kéné. Agas, jani ci mai meken nyenuk aja sebelum karya ngesinen nasi ben. Tadi bisa. Jadi yang daksina. Nak ngalih nyuh ukuran 33 anggon isin penyegjeg. Bagia pula kerti pang mani ketika nuak bagia, bagia pang meduak pang mesuryak aja unyo. Begitu tujuannya. Iya, bagia pula kerti, ané pula pang nyidang mapakerti né melah pang dadi gumi biaung gemah rimpah loh jinawi tan kirang sandang tan kirang papan. Jani raga ngigel ini kayaknya udah di pempatan bin mengigel mai. Yén alih he. Yén sing alih cek mai nang raka tutup kayang tuh. Nang raka DPR sudah mijan bon sate po. Eh, calep bungut ci calep mulu. Kan ya kedus-kedus gini yén sing ngadekin besada to. Wih, tunggu. Sate nggih. Tiga dagang nih, Bu. Sing ada kena meliang dia. Ci ijo. Ngalih sate. Yén bekas pegawai restoran gitu, Bu. Nyén mege restoran? Dan mege di restoran, Bu, mau pecat. Panjul? Panjul mau pecat. Serius mau pecat? Nyén mau pecat? Ci koné pidan di restoran di Ubud pecat. Cang sing ada mau pecat, bos pecat cang. Wih, sombong ya. Dia ada nak mecat bos. Macam-macam. Makanya agak stres ya. Oh, restoran di Jeb dan bagai. Di Ubud. Ba jadi Ubud nak liu restoran di Ubud tuh. Pepek bengil. Hah? Restoran apa? Pepek bengil. Tugas sih ngujang. Ubud-ubud bulan pepek. Bebek bengil. Tuh, bocang kan nak Jawa, mémé kéweh sajan sing bisa ngurin bebek. Oh, bisa aja. Tuh kan mesti contoh. Jadi, Gus Wud megaé berarti kan ngigel kan jani? Megaé masih sambilan. Wis, megaé ci jani, Bu? Megaé mandi. Di PU jago ngadinin jadi orang nomor 4 cang di PU. Di PU ci megaé? Ngadinin ngon cang buah. Wis sombong je ci. Serius, orang nomor 4 berarti ci kasih jani? Sing kasih itu nomor 3. Men nomor 4 tuh sing kasih. Sing. Nomor 1. Kadis. Nomor 2. Kabid. Nomor 3. Kasih. Ci nomor 4. Kacung. Ragan apa aja? Oh gitu. Jadi ragan. Bo tawang ragana sih pidan nang ngalih jadwal dini ngudiang nadak di bikin nyineb eh. Cang terus berdoa lewat mai simpang kok kene kok puri. Kan ngerah onden-onden tuh. Ngalih tapi sing ci. Tuni, tuni nang ci sembang nelpon. Kunyul-kunyul ke ragana. Ijo nih, tiang di puri ku ke tiang sih. Bu ijo. Pang patuh masih. Sombong saja. Ci sing nawang, cang. Sebenarnya cang seorang CEO. CEO yang menyamar jadi pegina bondres yang miskin. Lebihan membalik rajin sih. Oh, kok nyul simpan, nyul simpan. Nggih, nggih, kata kemo, cang busan nekak di balik kukul tenang sini. Balik kukul, nanti balik pengungang, balik tajuk, ada itu nah, gawat. Kukul, kukul sih, yo. Balik pengungang zaman dulu, balik pengungang itu adalah tempat mepewarah-warah. Tuh zaman dulu cang baru busan kemo. Nih ajak ngoto, nih ajak ngoto, nih ajak ngoto. Iki ajak ngoto dah. Swastiastu. Matakan meh manis sajan kenyam nih. Nggih. Sujenan. Apa sujenan, bro, tuh? Né untun bo telah, panggal pangijengné bo telah. Né seken, seken ci né. Singgah berarti di puri sama tangkil. Man, tangkil. Begitu. Gaéno kopi cek pahit sajan, Bu. Sing liwat nang aja nang bin. Mbok tuh tiang kal nunas tuh wedang tuh tiang cek pahit sajan wedang riki tuh. Kanggoang nak nyuruh sing ada gula, Bu. Kéné misi kalah san meceki, Bu. Ngujang tiang, orang tuh kalah meceki ke tiang. Nah, bujang nak bong orang masih janang Nang Eri, begitu Nang Eri nelpon. Bong Aji nelpon. Begitu Pak Pabekel nelpon, Jero Bendésa menelpon. Masalah ongkos sengken ngap tiang ten nunas untuk di Biaung. Padahal ngipi codot lipi sing yo. Man rezeki ya kene tiang tuh. Sing nak bom matur sana jak itu masalah ongkos tan tu tiang lek ati napi tiang dados pengayah pergino ampun picang tu galah diki ampun suksema. Nang masih keto nang, nang matimpal jak cang, cang Eri jak matimpal. Bang galah dini ngayah bo suksema. Minjep kengken carane, da ja ngemang pipis minjep daksina gen tunas. Ngipi ketus sesane gigi itu. Sing né bener né cara saya. Iya, aku dadi pragina kan liu pragina kita nunas daksina, jangin pis bolong, beten pis bolonge misi sesari sing dadi keto, beten pis bolong tuh canang sari. Yang penting sarine pis bolong telung keteng. Ane asli. Ane asli, doang ngone palsu. Adi gitu? Liu ja nak nganggo pis bolong palsu, pependeman nganggo pis bolong palsu. Apa lah kartune palsu? Seng. Cere jani nak mati sekar ura nganggo pis bolong seng. Mani numitis tidak mani seng seng-sengan tuh. Nya asane tuh kok. Makanya pependeman di Bali nganggon pancadatu, isin pancadatu ini apa? Apa? Mas. Kenapa misi mas? Kenapa? Mas tuh penayuh, pang nyak dayuh, gumi metan nemben mas. Makanya mas tuh ngidayuh yang beli obat Cina, Hah? Pembungkusnya apa? Mas. Mas. Itu obat yang mahal, yang obatnya bisa awet. Di Benar. Keluarga kita masih asal bo mas beli angkurannya dayuh liwat bengkal ngabos sate itu. Makanya cang asal bo ukuran lagi mas cang ngil bo. Jadi gitu. Karena pepatah mengatakan Kengken pepatah eh. Silent of gold. Artinya? Diam itu adalah emas. Nengil kene bawa man, ukurannya emas. Sing dadi gitu, kurna sudah diketiang. Harus beliang, cerecang tuh, nagih kalung joda, sul pilkada wakalah tuh. Kangguang di Shopee orderan. Di udah. 350. Asli dong, Ngap? Apa li? Anggona minggu gadang, ong. Taci luwung jara dua pemelah kurenan. Yang kuren cang sing nyak liang cang mas-masan. Tadi gitu. Jelek, kuban kuren cangin liang mas-masan. Tadi gitu. Kulitnya selem. Dong, oh, milah kena. Iya. Kulit kuren cang selem jang mas, terus ngengek duur batu ya. Cik orto mau genep, igal malu igal pasti pocol pernah bu latihan nada bekiap nih mah gak gamelan wak pas gini ngidam ngidam. Yen pulas kiap nak cuma. Yen mau badeng munyin situ. Yen pulas kiap mah. Eh, bungut sih mau badeng. Yen kiap pules mo. Aduh, yen pules kiap mo bungut sih. Eh, gamelan ane urukin misalnya ingat man, jaya ingat man. Be jeneng ci man jaya nanang ci denon. Ye, man bareng dini man. Kan kabar ci man. Misi ci ben. Menci mem cici san. Jangan menyamo jaya. Pak Nyoman Jaya sukses sangar. Cang ada hubungan jak man jaya. Serius? Ye, keluarga cuma di Senganan tuh ada hubungan Betara di Merajan man jaya metugelan jak Betara. Eh, ngawak ci ngomong, ngawak ci ngomong. Adi bisa adu metugelan kengken. Tidak, belin cang sila kan ngide tulung. Ha. Ngai sanggah jep jumah ngai Merajan, bapan cang lah ngai. Begitu nu mesisa kayu to anggon ngai Merajan jumah. Tadi kan metugelan Betara. Oh, jumah di Senganan mesisa kayu anggon ngai sanggah jumah ci di Tanggung Titi ajak nanang ci i cateng. Tuh Betara yang guru sama-sama ada dan. Oh, jadi Betara yang guru, Bang. Oh, mati bapan cange tahun 2009. Patuh. Ih, bapan ci bo mati. Bo mati tahun 2025 tahun. 25 tahun, tahun 2020. 5 tahun yang lalu mati. Oh, bo tanem cangkang ke jani sing mentik-mentik. Bapa tanem sing sing mentik. Bapan ci bo mati. Bo mati. Bapan cang bo mati, bapan pemain keyboardnya mati masih. Bapan ci bo mati yo. Mon bapan ci bo mati. Hidup no. Mati ya, mati ya. Eh, pang kompak ya kon. nya. Kompak kéngkén? Bapan ia ba mati, bapan cang ba mati, bapané ba mati. Matiang bapa. Eh, yén kok iraga japat pang nyak kompak sing harusné nanang cang mati. Ci beneh ngajak telu ci sing ngelah nanang, anggaplah nanang cang to orang tua cié, angon ci rerama tua ngelah muani to gén besik. Anggap nanang cang nanang-nanang cié rumuang bareng pang séhat seger oger mapan nang ci jak dua sing ngelah nanang. Mémén ci nu idup? Nu, nu. Mémén cié? Nu. Kéngkén asan bang cepok-cepok nanang cangé? Perkosa mémén cangé. Apa perkosa nanang cangé? Dong macam émén ci, émén ci. Ih, dong ngorta kéto. Ih, jijik. Ayo, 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 mau gambar malu, gambar. Ikan sih, lek tadi nih, Bu. Né nyén ngecét né kayang besi cét. Nah, ada genep ramang masih cibung bang Cina bansos tuh. Jek cara balang angut-angut gitu sih. Cara balang penepuk ané gini-gini. Apan riwus mangkana ri mijil sida Sang Hyang Suratma. Para wateking manusa kala sama kita wara kalawan sira yaya. Sang Suratma kéné majalan kéné. Ya, Sang Suratma hobi jelaken. Ya, Sang Suratma siapa? Sang Betara Siwa. Mun yén cang? Wah, Sang Cikrabala. Wah, iya, wah, tidak, tidak, Sang Cikrabala. Adi cara batu melablap, apa? Kéné Cikrabala. Pasuwun. Subet. Latihan tuh. Nak latihan pedalem, nak latihan tuh uling bulan. Usah aja désa nengah. Maksud ci? Sing di dalem. Pedalem nak latihan, kal ngayah di pusat désa nadak tipuan marengorin pergina. Pepeteng bin jam 10 telepon. Nyén telepon? Nyén bina nangkin Yeri. No, beli, idang nyiapin penapuh. Apa odalan jumah, di Betara nak odalan jumah jani. Adi. Jani. Jani, cang masih bendésa masih kéto. Ngap, tinggal ja jumah apa ya? Aja jumah, cang jumah do gaé masak ci. Sing nyak ngayah jumah. Mun jumah waktu mau bayar sih lu ngamai cuma gaé. Jani panak mayah SPP bendésa adat aja ke sekolah. Real-real kan hidupé. Bener. Beliau aja cang bo kalah kan nih. Sing ada nyak meli tanah dini di Biaung. Ini kok ngadi urusan ngurin man kan meli tanah. Saling meli tanah, Covid ci sing mesti gula no. Urusan cang inget aja, munyin sengapé harus halus-halus kena ngomong di puri cang bo berusaha halusan. Kok bisa ngomong halus? Bo, busan cingak bo kena penyurian cokor itu tuh. Kéngkén? Matan batis nih. Kayak matan batis halus. Mencing orang halus-halus nak ngomong di purine bo penyurian. Aduh, kok ngaji tawak tiang penyurian cokor, aduh, medaging ngengek ke tiang. Ngengek apa? Ngengek cekcek kita benci. Ngengek gugu. Dados sing onyo alus-alus kéto, cén alusang, cén sing alusang, ini raga melajah. Makanya kenapa ketika ke pura to melajah medarsana. Wih, mai ké ngoto né S3 né. Serius? Adi mara tawang cang. Nyén S3? Panjul S3. Pipa doktor ci jani. Bener di PU man magaé. Tapi kalah cang, Ngap. Maksudnya? Cang S1 sarjana. Ci S2 magister. Ci S3 ci. Berarti doktor ci, Bo. Sing perawat. Sing maksudnya ci bo S3 itu kan bo doktor. Apa dan gitu? Men S3 itu apa? SD, SMP, suwud. Dija ci masuk pidan? Di Ramadewa. Jurusané? Unud. Ramadewa dija? Tanjung Bungkak. Warmadewa. Nya, tapi jani magaé di PU to kan gaé sik. Man masih samping kapah-kapah. Ih, ngelah gaé sambilan dija? Di bank. Ih. Sing mungkin, Ngap. Berarti yén kanti ci nyidang magaé di bank, masambilan di PU, berarti ci ngelah orang dalem, ci. Sing orang pusah mereka. Kada ci kayangan tiga bank, eh. Maksud Sengap to ada orang dalem, ada paman ciné. Sing Pakdé. Waduh. Meléné. Apa meléné? Pakdé to lekad nomor 2, Pak Man nomor 3. Sing maksudnya kéto, sing ada orang ané nyelepang ci adi ke tengah kéto. Sing cang biasa mencelep padidi. Ya wah ngomong ajak bedugal né. Maksudnya di bank to di bagian apa, cuman paling tamat SMP to cleaning service lah. Nyén. Ci. Ci ngawag-ngawag ngomong akunting. Tamat SMP dadi akunting? Ah. Ngurus apa? Berangkas. Wih, serius? 200 bani sing naik. Sing tamat, sing naik. Sing maksudnya di bank dija né, Bank BPD Bali. Sing, sing. BCA. Sing. Bank BRI. Sing. BNI. Bangunan. Men koné ngurus di akunting. Apa? Apa? Angkutan dan tinting-tinting. Men berangkas. Barang bekas. Itu babu adané to. Tuh, Bang Haji, ampun duka tiang kénten tuh. Sing seken tanjen ja tanah, tanjen nyén nawang ci kagét meli, beli ja. Ci kuda, ci kuda. Gong Adi ngurut meli. Mau ci Gong Aji, ci kuda dong. Ji 20 juta per ara to. Kudang. Kan beli sing man kéné. Sing pokoknya lepas cang net to. Ji 20? 20 per. Kudang ara? 2 hektar. Oh, liu. Mobil ngidang masuk. Truk biasa masuk, nah jalan gedé to. Mimpas ngidang, ah? Mimpas, truk mimpas, ugané gogoh mimpas ngidang. Ngidang? Gedé jalan 12 meter. Wih. Lengkap. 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 Lengkap, punyan nyu misi 300. Punyan coklat misi 100, punyan biu misi 200. Pemuun, punyan kepuh, merajapati, lengkap kok. Karena apa to? Semua ji. Eh, lek-lek seman ci adep ci lagi. To kan sing ada nak ngelah sertifikatné to kan to ada pokoknya. Ci bos lengeh, nganti sema lagi hadap ci liu ja ci lampis bos né. Sing kéto, sing cang ngudiang men ngubuh sema telah nyaman cang makremasi jani to. Ketimbang dadi gelandangan betara kala cang di sétra sing ngelah gaé to, semengan dengoin cang kéné melengok, kéné sing nak mang kopi, nak deh, nak ngaben, puasaku gitu. Borin Sang Suratma kanti berag kéné. Kanti bisa. Ngendi catet né gitu ya. Mujur sing taén ada bidan ugan-ugan ya lekad, kema ya ke Merajapati mapinton, pas ya gelem nunas ubat di pemuun, di dalem, di Merajapati, di suba mati, di subané mati, jeg sing taén nengok. Dija oladné apa? Di reklamasi. Magenep ada ditu masih. Magenep, makanya medot kema. Né takonin to contohné to, bepun tengo to. Tapi yén cang mani mati ngidang kremasi nggak? Oh iya, nang kompor. Kuda? Dua, uli depan, uli belakang. Tadi gitu. Sing ngidang puun kéné awak gedé. Men yén ci? Yén cang besik kén cukup. Men yén Panjul? Dia nganggon kompor. Apa anggon? Teflon anggon. Langsung. Kita lu ceplok kada ci nyaman. Jani raga ngayah nak ngajak timpal. Maksudnya? Tunangan jegég ajak cang. Cang alih yuk. Ngajak timpal jegég ci mai. Jegég sajan. Cicing. Cicing timpal ci. Cing cewek. Nah, bang, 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 sengap ngalih. Ci mai jacang. Yén seken sengap ngelah timpal cewek, cang nak makena aja enggak ngelah kurenan, Jul. Ci konén nganten. Konén, makanya ci jak sengap ba nganten, cang makena ngalih kurenan kéngkén cara ngalih cewek. Halo, Bu. Yén cara cewek ané bok panjang, ada odah-odah makitir di dajané. Delod ada cewek selendang coklat. Adi, adi kerauhan. Cie, cie, malu-malu dia kucing. Malu-malu kucing dia. Toleh tu, ané baju tu, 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 tu. Ah, ini gede-gede. Ané baju barak tu. Cén baju barak. Eh, baju putih tu cicing. Cicing, oh. Eh, cewek tu baju putih, Nyul. Wih, ternyata benar, Cipuk. Kéngkén. Cintanya dia membutakan mataku. Kéngkén nih, kéngkén. Uyang-uyang batis, Cipuk. Eh, nak nas, uyang-uyang adi bais. Nang batis ya gitu. Ah, dadak nih kenyam-kenyam deh, yang itu cewek kéngkén ada nih. Jangan kamu gitu mau kipak, kipak, kipak. Nanti mau ke dokter semua berdua itu. Kamu kipak, kipak cara barong. Yang cewek itu cewek kéngkén tuh. Itu tipe cewek. Polisi itu. Polisi ada artinya, Nyul? Ada. Apa? Polos dan seksi. Ah, yang dia mbok nih, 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 di depan mbok nih, benang merah nih, cewek apa nih? Nih. Ah, nih, nih, kurang eri. Yang dia mbok tuh cewek apa ada nih? Polwan. Polwan nih. Polos dan menawan. Yang cewek ada tuh di betul-betul nih, misi kitir. Kamu udah ayam kipan kajau itu. Yang dia cewek apa ada nih? Channel tuh. Channel eh? Cewek bahenol. Yang ibu nih, nah, ibu nih, ini gede nih, dalam kacamata nih, jeki gitu. Onda bebek di alun-alun. Apa orang ci? Onda bebek di alun-alun. Artinya? Nyonyo lepek layun-layun. Eh, masangsut nah ci kapuak. Om sudah om suaha, wo mati sudah om suaha. Kéngkén tuh. Siapa lagi bawa dari mangku tuh? Ah, senang gitu nih, si laku nyamu nih. Gek. Yang. Dija nyi. Eh, soal calak aja cang pesut orang belia. Gen. Eh, toleh lah cang garah lah cang penokta dini. Eh, nang okta, dua kuah garah nang okta. Iya, saya kata secara tuh nang okta, nang mantan, cang pidan. Serius? Serius, nih toleh nang okta dini, jak selem-seleman kulitnya jadi dong dia. Ada delay. Dodol ramang nang okta nih liu truno-truno nih ngujang nang okta aja itu. Secara tuh cara mau payah sini beli gelur-gelur secara saya sebagai seorang wanita pancen cantik itu loh beli. Apang jegeg nyi. Ah, ah, ah. Yén suba nyi jegeg. Ah, yén suba jegeg banyak kan mancang jodoh dini biyen keto loh. Nah. Cang duni ba mang godoh. Godoh apa beli mang? Eh, jodoh yén godoh tuh biu misi tepung mau goreng tuh madan godoh. Meneh. Jodoh. Biu misi apa? Biu misi susu. Li. Li kapun. Yang. Suba rame nak mabalih di Jawa. Wah, suba penonton liun 1346. 1436 ada malih. 75 kan. Sing serius. Beliau ada yang rame. Boy, rame. Ayen suba rame nak mabalih uri di dedane tepuk tangan pang semangat cang pesut. Nah, tepuk tangan dulu. Oh, gitu ya rame ge. Abang nunas tepuk tangan timpal terus man tepuk tangan. Tangan gesne gagal masih. Ya kan tepuk tangan man liu tapi suara berarti tuh ben ramang sih. Nih ada cewek. Ngelambung. Pang kéto saja énggal, énggal pesu di banjiné pun nyamun ramé dini gé. Wi baju. Beli sing melak. Beli. Kéné bes mara cang pesu kéto, Beli ya. Cingak anak ibu-ibu ané marérod dini né pada jegég-jegég kéné. Kéngkén? Ngegosip ibu kadén beli luung gosipné. Apa gosipné, Gé? Ya, apalagi ibu ajak papat marérod. Kéngkén? Ayo, ibu ané paling bucu né samping ada kéto. Lihat gosipné. Kéngkén? Tuh tulis nak bawa likuné berpesu tuh, luh pemuani, luh pemuani, kata. Belanas kéto? Iya, ya, ibu ané di samping kan pakai kacamata yang kapan magenta. Kéngkén? Lén pesautné. Kéngkén sautné? Cingak nak bawa mundur téh jegég liku, luh dodonan, luh dodonan, kata aja. Belanas kéto? Makipek doh cang mai mara cang ocok langsik. Hah? Tepuk cang bapak ané ngegosip masih kemik-kemik bapak. Kéngkén, kéngkén? Sambilan bisi ibu dodonan. Apa orangné? Ada yang di luung bené. Apa satuané? Embok sing luh sing dodonan liku bencong dodonan kata aja. Kejengoran ibu né kadi rasa bapak di samping itu. Kéngkén? Kesiap. Kéngkén kesiap? Mara ngégol memunyi. Apa munyiné? Klotok. Wah, wah, wah. Klotok. Wah, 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 wah. Apaan ini mah klotok, klotok? Sing, nak aksesoris totonan. Nah, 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 ngigel, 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 ya. Adéng-adéng, cang nyah ngocok langsik, keras-keras. Tadi gitu. Secara uling Beringkit cang mai ngaturang ayah ke Biaung. Uling Beringkit ke Biaung. Uling Beringkit cang ngaturang ayah, bersemangat cang ngaturang ayah, kadi sing bani cang ngocok langsik keras-keras. Tadi gitu. Boleh nak talin langsik, talin sampi ya boleh. Eh, perawatan ini. Ih, kéngkén cenah orang kenyataan. Daripada jumah panjul, Gusti itu. Kéngkén? Tali tiang lakar itu. Jangan benar. Jangan salah. Makanya tiang niki dari tadi cingak-cingak tiang, yang mana istrinya Pak Okta niki, nggih? Yang mana istrinya Pak Okta? Oh, ibu, duh cantik nih calon madun tiang. Oh. Bu, Bu, yén ada kenané Pak Okta nyuang Oka, bang, Bu, boten kéngkén. Adi kéto? Aman, Bu, ménten ngidang, mana anten ngidang. Aman. Ini tepuk tangannya dulu untuk penabuh yang sangat luar biasa ini. Mapinaweg titiang semeton sareng sami, titiang ngatur pakéling jebos. Sapasira menemukan cedok ring kamar mandi. Cang bumi mereka sing mesti cedok. Iya. Cang, cang nak menarang. Oh, beli, beli ke WC sing mesti cedok. Sing mesti cedok. Ternyata cuma di Tabanan kan sing pelih pemunyin busan to. Cang kan mara macelep busan ke WC, Bu. Gumi Tabanan gumi sakti. Gumi sugih. Maksudnya? Iya, ija pengen ngelesai gumi Tabanan gumi maju. Maksudnya? Kayang pintu WC di Tabanan, di Biaung adalah pintu WC mau pintu gebyong. Mungkin. Sing. Mungkin model itu. Iya, iya, mara so jangan cahaya tutup cang pintu mau bunyi pintu. Mungkin. Gablok. Au. Awak nyi ngomong. Seken, tuh bukan tuh mara gumi sugih. Hah? Gumi Biaung niki jati bu gumi sugih, inan sugih, ha. Kéngkén. Iki bisa ngomong gitu. Busan sing pintu WC kan pintu gebyog. Apa, eh? Mara macelep lén aura WC ya. Oh, sakti, mistis. Si mistis, misi aksara WC dini. Aksara apa? Aksara mang. Mangé? Mangsit. Nyi mara di WC ya ada dua satuan nyi. Kéngkén. Gumi di seken-seken tenget. Kéngkén tuh. Kain nas nyi pejonin cecek. Oh, beli pejonin cecek asli ya. Padahal nas jambo sing misi bok bok. Mara pejonin cecek langsung tumbuh rambut. Serius? Bok bok. Ngajan, Bu, ngalih Biaung kan, Bu. Cek lewat bypassan. Ada bypass? Di jadu nuci ke bypass nak dini di Tabanan aja tuh. Ini, Bu, bypass. Bypass kéngkén. Pas aja ndang sing bypass mobilnya. Oh, cenik jalan gitu, kan karena misi panggung, makanya tiang dari tadi tiang nunggu-nunggu, tiang kok mat sing pesu gitu loh. Ampun, niki jam berapa niki, Bu? Jam 9 lebih. Jam 9 lebih nggih, tiang bisanya sampai jam 10 manten ampura beli. Tadi gitu. Nggih, soalnya tiang nggak bisa megadang. Tadi di sini, ini biasa aja nih megadang. Sing nyidang makanya untuk di Biaung tiang bisanya sampai jam 10 karena cang ada proyek malam. Apa dah? Ih, cang masang batu sikat banyak di Ubud. Ini dari pemborong batu sikat ya nih? Sira uning niki wénten natah-natah ibu-ibu sareng bapak-bapak niki sané durung mabatu sikat. Dados hubungi tiang, biasanya tiang 150 per meter, Bu. Per meter persegi. Nggih, untuk masyarakat Biaung 75 kan per meter, cuman belum masuk bahan niki nggih. Kang Hadi, niki tukang batu sikat tuh. Eh, dingeh nyi satuané. Yén biasan koné, yén sing di Biaung, aji karo belah. Karo belah. Yén di Biaung, bangé ji 75. Tapi konén bahan. Yén semeton nanggung bahan, bisa dadin per meter persegi 250. Nah, cang kan sing masalah, cang nak nawar Gung Adi daripada cang parkir di Kuala Lumpur, san. Adi di Kuala Lumpur. Eh, ci ke puri di jen, adi jo satuan ci ke Kuala Lumpur. Sajan Kuala Lumpur. Motor teh luwih puri jo orang di Kuala Lumpur. Mana tuan li mobil cek nyes gitu. Nyes kéngkén. Bengé. Tuh, nah, nah, cang je nak nurah. Nyén ngemaling cedok di kamar. Eh, cang sedang luung sakit basang begitu cedok sing ada kotor lakuah kalau mau takonin cang, ini cedok di jepang tawang. Sing nak cang. Tanggung jawab di WC, nak mau balik kan ampli dupang lantas nyén nyemak cedok. Sebenarnya cang keban. Terus? Karena busan cang ngejeh malunan, ternyata meli cedok di Batu Bolong. Kéngkén tuh. Yo cedok, sedok ketong cang ya. Cor. Bolong ember. Iya, doja kedo cang kan busan ngencah, suut ngencah ternyata atau apa kerané. Kéngkén. Ih, pesu lipi kobra kerané. Ya suut cang ngencah hidup keran mamunyi kerané. Kéngkén munyi. Berarti kan gampang, yang ngecek kan mejujuk biasa. Ih, kok mejujuk? Nih, betunangan cang bidan. Saja. Mah, betunangan bidan cuma 2 minggu. Nih, pengen bapan cang mati. Ngawak-ngawak beli cang orang beli bapan nge bapan beli mati. Kéngkén, kéngkén riawat nih. Riawat apa? Tuh, riwayat. Apa mama nih jemu nih kasar saja. Sajan riawat, riwayat nih gini kan ajak mulai peteng nih. Ajak malam minggu peteng nih mulai bapan cang. Bapan cang kan apa bapan cang metunangan, cang metunangan. Ci metunangan. Hati-hati, Mbok. Tutut cak buta kalo nih, Mbok. Atau buta ijo ibu itu. Cang kan kéné, kan peteng nih biasa mulai ya, ya. Begitu kéné bapaknya kan gelem kan nonton. Nyén tuh, cang nang. Ih, sengap. Nyén tuh, tunang nih. Jegég tepuk. Jegég, jek semengan bangun, jek ngenceh mejujuk bareng-bareng gitu. Langsung kuda jebah, langsung ngejet-jet, kéngkén nang, kéngkén nang. Aduh, mantu gedé sajan barang gitu. Aduh, ih, itu ngomong gitu. Ih, kéné. Iya. Eh, ampura, jani diolah surin bapan beli tuh hidup, Bin. Ih, karena Bu, ampura peng banget sira wening tiang ngemeliang jodoh driki, tan kanti, tan kanti kesiap, kanti matuan tiang nyingaan. Tadi gitu gimana ngomong? Ih, secara tuh tiang 3 bulan yang lalu tiang sudah operasi ke luar negeri. Keluar. Serius? Ke luar negeri tiang operasi. Thailand. Ke Bangkok tiang operasi. Nah, wah, jok saja, nah, wah. Coba operasi cangkok-cangkok, operasi cangkok rahim. Di Bangkok. Di Bangkok. Berhasil. Gagal. Adi bisa gagal? Pelih dokter masang rahim. Pasang rahim manusia cang pasang, né. Rahim apa pasang? Rahim bangkong cang pasang aja dokter. Di Bangkok jené coba di Thailand laku. Kéngkén? Rahim lipi buang ngono. Eh, foto lu kayak dokumentasi yuk. Adi liu mau belok-belok kok. Enten beli kan bon. Makanya driki untuk ibu Okta punapi kayun mamadu sareng tiang, Bu? Kayun. Pasrah saja nih, Bu, tuh nih, pasrah. Nah, ada mantan cang dini beli. Nyén mantané? Tuh Pak Okta, Pak Okta tuh adalah mantan atlet. Atlet apa? Antara tulang dan kulit. Men kéngkén Bu Okta, setuju Bu Okta nyi mamadu? Makanya jani takén. Takén malu né. Swastiastu, Bu Okta. Boga. Hei. Kan pirang ah. Wih, sing ningal Bu Okta. Mana muani pesuangan ini? Pang lebih. Bu Okta. Gitu nah. Ah, Bu Okta. Cocok sih. Yang nyilo kuris lu jenggot eh. Jenggot eh. Apa yang ngaukin? Nggih, ten napi Bu Okta punapi setuju sareng tiang? Setuju. Oh, nama saut ibu nggih mamadu yang ngejak tiang apa Okta barang sing bangun gitu. Ten napi Bu yén ibu? Dah, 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 dah. Dah, Bang. Adi sih. Ini aja Pak Okta buung megaé petang nih. Adi gitu. Di gelang baris gedé salin koték tuh. Bu, ai. Bu, bu, bu. Ai, ai, ai. Bu, bukan masalah nika, Bu. Yén ibu dados madu tiangé. Cek sayang tiang, Bu. Kadung Bu galak, kadung Bu polos sareng tiang. Nggih. Yang kena aja ya, kena aja jing mau. Iya. Ulun cunguh nyi keping-keping non. Eh, nggak mau nyi né. Asing. Makanya Bu, Eh, di bio, di bio. Iya dah di bio. Tuh, Wayan Sudibyo Jaya ada. Di bio. Eh, aja di bio. Di bio. Uling Beringkit asliné. Asliné uling Karangasem Bebandem, ada asliné I Wayan Oko Sudibyo. Ada lengkap nih. Ada lengkap nih Wayan Oko Sudibyo. Cang nepuk KTP né busan Wayan Oko Sudibyo. Alamat? Alamat Beringkit. Agama? Agama Hindu. Jenis kelamin? Ragu-ragu. Ampun, macam-macam ké mula panak dong lotre ngene nah. Iya, panak dong lotre. Eh, beli mémé beli lotre, bapak beli Sukenti. Eh, bla beli, bla beli nyi. Mau beli-beli. Bin 18 tahun selisih umur bocah kaé. Awak bongol. Nah, beli, beli. Mekak, ci mai mekak. Mémén situ cang mitrain pidan. Cing mitrain mémén. Kok sing ngajak-ngajak? Sini lu. Hobi apa? Nak seken pidan mémén Oka sengak mitrain. Cang saksi bisu. Taén ajak ke dekil. Ngalih kamar jak sengap. Cang bo taén. Mamitra ngajak mémén Oka. Ia macelep i sengap ke penginapan dekil. Ané ngemang kunci pintu penginapan langsung masaut ia keras. Wah, ale, ale, gitu. Tawang i sengap. Langsung cang ngelodang ngalih kamar pesu dah di Marta. Marta. Jauh jalan tuh. Marta apa? Marta penginapan itu mara kelep cang di kamar, mara buka baju, buka baju mémén, buka baju, buka celana, jeg tuké ngintip cang. Ada gitu. Nengok tuké dulu di lengat kéné. Selep, selep, yuk, gitu. Langsung ngomong, "Bede, bede. Bede, bede, bede. Bangpo. Bangpo." Jadi tuké. Ngoyong, ngoyong, kéto cang. Di kamar itu. Di kamar, ngoyong, ngoyong. Begitu. Binpo. Begitu langsung cang megaé, suud megaé, pesu di kamar. Kayak nyemak montor, jeg katak di muka pintu kéné. Iya ngujang itu katak, eh. Kemuk, kemuk. Metakon yo. Kéngkén metakon? Pang kuda maan menék basa dongkang anggon. Kéngkén basa dongkang? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Cek magenep sih. Sekancan binatang tawang si munyi. Cang suara apa nawang, suara pilkada kan basa tawang. Sini. Tapi ngomong-ngomong beli orang tan ngamitrain mémén cang. Dia bahasnya mémén jak bapan cang doang beli ya. Iya mémén cang suka beli di rong telu mantan beli totona. Oh, berarti jani mamitra jak bapan cang patut di rong telu masih. Cang, ngayah makidung aja kemo. Nyén makidung? Dija makidung? Jumahné Oka. Ao. Bukan mémén jak bapané mati. Ao. Makidung ci kemo. Ao. Eh, lagu apa, gending apa? Ini tuh, Mamiu. Mamu. Ngomong-ngomong, papan beli nu hidup? Gua mati. Papan beli nu mati. Papan beli nu hidup? Bo mati, kena pasangnya timpal-timpal kok. Adi gedeg. Kan upload cang di Facebook bapaknya. Facebook. Facebook. Sing bapaknya kan lagi Face. Facebook. Adanya Facebook tuh. Tuh bocah kan upload cang. Dumugi amor ngacintya, ketu cang cek 5.000, nak demen bapan cang mati. Adi tawang. Konyang kene. Nak ngetik kada ada dodol, nah. Mau selegang lu cang alih cedok di kamar mandi. Duh, makanya kan ngomong-ngomong gitu, ampura, Bu. Titiang mangkin niki adalah seorang wanita. Kebetulan titiang niki untuk malam ini titiang niki jomblo. Nggih. Ih. Ih, kalebo tuh. Beluang nih. Nih beluang. Jumah nyi apa nih? Kalebo. Yén jumah cang kalebo tuh suruh ngomong montor tuh marah ngomong kalebo. Ih, kalebo. Hah? Jumah cang kalebo tuh nu magending tuh. Ingin. Penyanyi Bali. Kalego. Ini ada dia dikit apa bahasa lagi, Bu? Lah ya aja belum basah ya. Tuh nasi kotak bos sedia kan itu jajan wadah engko bos sedia kan. Apa Rani? Jad nasi kotak bos sedia. Apa? Nengong malu. Kengken. Nengong nasi kotak. Bulan nas gitu. Nggih, nika pun, Bu, makane yen sira jauh nih di kita belahan jodoh tiang mau kalan bercerita latar belakang tiang. Nyi ngalih jodoh, sing perlu nyi milih. Man. Dia memilih. Sing pereket terus. Artinya ngalih yang mau ajak ci dengan keadaan nyine, ane mekena ajak nyi dengan status nyine. Yang penting setia ngajak nyi. Tapi cang kayaknya sudah menemukan jodoh yang setia. Saja. Apalagi pas di depan tiang. Nyén tuh. Niki bapak yang pakai baju putih. Bapak yang pakai udeng putih, pakai endek coklat. Swastiastu, sira wastana, Bapak? Sira wastana? Sira? Sira? Aji Ngurah Ireng kuna ada. Eh, Aji Ngurah Alit cang dini kan ninga, eh. No, Aji Ngurah Alit. Weh, apa nih alit, coba takon, eh. Alit napi gedong niki? Eh, eh, dong, bunyi nang ngorto. Kengken. Cang kuda ngorto. Satu masuk itu jangan. Napi banyi? Eh, gini, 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 gini. Ah, Bang nang rayu, mau ngenepin jodoh, gini, gini, gini. Ah, rapi ini. Barong cang mau pesu ditu. Gini, gini. Barong cang mau pesu ditu. Apa tawa cang pedidin beli kali gaya ditu. Ampura wénten rabinya driki, Pak. Jelas masalah jelema matakon niki. Yang mana rabinya? Oh, di rumah. Yes. Ada yes. Cakep mau jadi. Satu lagu yang sangat spesial dan romantis untuk Bapak. Cang tes suara dulu. Cang tes suara. Oh, tes suara. Nih, umumin aja sing tadi ngomong lu kocak. WC dah tuh, WC. Cen. Nah, ngomong-ngomong tuh. Ci. MC apa WC? Ci. Inggih, saudara tiang sareng sami, Ratu Surya titiang sané wénten ring Biau, tiang nunas uratian abos-bos, duaning niki penyanyi duéné pacang ngetes suara dumun. Terus ring penyanyi titiang. Ci. Eh, liak, Ibu, eh. Terus sing mik usak kolong ni usak. Itu kemudian. Lah, ati nyek, wah, tadi peran luh, jani cek muani, pesu munyi. Itu nanya gitu, ngujang. Aduh, eh, eh, ih, aduh, ih, nyonyo yang jemak kan kamu. Ih. Kengken nih. Nyonyo sakit. Adi sakit. Makeremen. Eh, nak muani apa, men? Nih, nak men tuh nak lulu bareng, men. Oh, ya, nak lu mula men, yén jumah ci nak men dadi ke pura. Sing dadi ke pura. Yén jumah ni nak jo sing dadi, cang sing dadi ke pura. Macam men biasa kok. Eh, dong awak yang ngomong, kan? Biasa, busan di pura pusat men gedé, men putu biasa. Tuh lian tuh men. Kok bengkang masang misi yéh, nasi sing keteko. Kéngkén masang, Cik? Bengkang misi yéh kan kok nasi sing keteko. Sabar, benjak, bro. Nah, nah, kan dia majeng ring panitia si konsumsi. Aing bawa bungkusang, bawa kotak, pas sing kemo koné bé dini kan. Oke, oke. Bawa, bawa orang ya. Bawa kotak, bawa kotak. Bawa kotak. Ah, iya, mau kotak lebih sikit yang dado biasanya. Si kéngkén baju cita. Ini nak Nih, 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 bos, nih. Lemu lengan sakit, nih. Aduh. Wah. Deh, deh, cuk itu deh, keles deh, cuk deh. Oh, kéto nak é. Begini ngibur, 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 ngibur. Duh, tiang nas naé. Wéh, nas mangku né. Mangku né, mangku. Om Sudamam Swaha, Om Adi Sudamam Swaha. Iya. Ramuan cap kumis orang tua. Eh, celana ngena, celana, celana ngena, celana tekepin aja. Ngap, ngap. Nggih. Selisir ja, Bos. Ragané niki nak kapten di panitia. Ada kapten. Ini misi label kapten tuh. Eh, mula kéné yén nak baju adat ke pura di Biaung. Ini khusus baju panitia, ini baju keluarga. Nah, ini mula baju uli aban-aban. Apa baju? Gitu. Aduh, nggih, ah. Tasné gedé jeg permén kan isi. Habis itu. Tapi ya. Taén nepuk DPR RI ané uli di Buléléng tuh. Nyén? Paro Ineng. Ini betul. Bisa aja, no. Nah, itu sesep kumisé telah warnané. Ini orang sih sesep kumis. Makanya niki kan romantis. Romantis. Ida dané semeton titiang sareng sami sané wénten ring Biaung. Mari kita saksikan bersama Jegég Bagus Biaung. Kita ada selisirnya aja, Bos, gitu ya. Bang, gamelan nang leng neng nang ceng jeng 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 jeng. Apa tuh nak bakal bikin mabén tuh? Di sini, di sini. Hadirin yang berbahagia, kita sambut penampilan Jegég Bagus Desa Biaung. Jegég tahun 2025, Bagus tahun 86. Jegég Biaung pernah ikut lomba bernyanyi di Art Center Denpasar. Begitu pula Bagus Biaung pernah lomba. Stop, stop dulu, stop dulu, stop dulu, stop dulu, stop, stop, stop. Stop, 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 stop. Adi cara nganter nak ke puskesmas. Ji masih kéto, cara nak kamu periksa tensi aja. Milu nak kéné. Contoh nak aja, contoh. Kéné, kéné, kéné aja. Aja. Ah, milu kéto. Coba, coba kéné. Oh, asam urat sangat nih. Eh, apa nih kéné ngap? Tangané? Tangan. Coba tangan kéné, Ji. Oh, tangan iki. Kadén cang meng suweg lo. Oh, jempol kan isi. Patuh gedé-gedé tangan itu jajang lo. Cuman ragané di PLN mah kalau. Tadi PLN. Ini kabel kan, Mbok. Eh, wah, tangan ini udah meluk itu. Ayo, inilah Jegég Bagus Desa Biaung yang akan mewakili Biaung ke tingkat kabupaten, yaitu di Kabupaten Purbalingga. Di Kabupaten Purbalingga. Karena satu manusia purba. Eh. Mencicil manusia purba ada bocang ini. Tangan aja, tangan. Eh, saya bikin rawat inap aja tuh. Eh, stop, stop. Oka banyak tangané kéné, Ci. Iya. Tadi, Ci. Kéné. Nah, Aji titisan manuk rawa. Eh, Aji, tapi bungut di titisan manuk rawa. Si manuk rawa nih. Nih, Aji titisan tung-tung sahur adané. Menang dong, Ji. Niki karena tiang cingak, tiang menarik Ajinya niki, nggih. Tiang keinget sareng pantun tiang yang sangat romantis untuk orang cowok loh. Apa pantunnya, apa? Apa pantunnya, apa pantunnya? Wéh, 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 dari tempat ketan. Panas, panas. Nggih, ampura wénten rabiné Aji niki. Wénten, yang mana? Gumbiang. Gumbiang, salah aja bos rabi Gumbiangé. Nggih, niki santukan titiang bakal memperlakukan. Oh, wadé, wadé, ambil Aji mriki. Aji mriki, dumun mriki. Aki ajak kija Aji. Kan ngomong pantun. Hah? Kan ngomong pantun. Ngomong pantun. Ah, belum ngomong pantun. Nggih. Tapi minta tolong biar lebih romantis niki. Nggih. Terus pasta gigi aja, Cang. Ini ngejengit gitu. Nggih. Ah, dong jengit, suwun jengit, jengit. Nggih. Ini kisi-kisi pang sing mulai baca. Nggih. Biar lebih romantis niki pantunnya minta tolong bilang cakep ya bos niki nggih. Aji. Cakep. Biar lo, Aji cingak tiang jebos, Aji. Meli ubi ke Semarang. Cakep. Hujan gerimis di ujung pandang. Cakep. Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang, Aji. Aji cium. Wacén malih bos nunas panglukat. Ada gitu. Béncong nih, Man. Ni sebosok ni mana ajiné kayun nyium okané. Dogong deh cium itu. Yang mana? Ané berjaket selam tuh. Oh my God. Wah, deh. Aji, oh ini lén, ini, wah, deh, lén carané ngerayu. Kéngkén? Beli di Jayaprana. Sapamedal beli semeng sekadi mangkin. Cén semeng peteng di not. Peteng sekadi mangkin. Ganteng banget. Duh, anyang-anyang cang bani nepuk dulu. Udah ke kamar mandi, cedok hilang. Ternyata kumis serem deh, ini, Po. Serem, Igen. Ada demong sama demong. Sok. Dija? Di muka, di muka toleh. Cén. Oh, nalek toleh. Tuh nak ngenyonyonin tuh. Jelema sama jelema. Oke. Pocol sira aja pengibing terbang tiang hadiah, hadiah lo. Eling, Mas Ida Dané semeton titiang sareng sami. Pengibing pertama dan pengibing terheboh niki bakal mendapatkan hadiah spesial dari panitia ring pura. Apa, Bu, hadiahné? Untuk hadiahnya nika adalah satu voucher menginap 2 hari 1 malam gratis. Dija? Ring Prajapati. Eh, mau komit tuh ada ya. Tapi jakti niki mumpung tiang ingat, titiang jagi mapangarah niki untuk Ida Dané semeton sareng sami. Niki titiang mengadakan sayembara pribadi dengan uang cash tiang pribadi. Kuda pes cashnya? Uang cashnya 10 juta malih jebos rereh titiang ring tempat mapayas. Serius nih, ya? Serius. Serius? Serius. Apa sayembarannya? Sayembaranya nika, élingan niki nggih. Sayembaranya nika sira sané mrasidang ngahamilin titiang. 10 juta cash. Eh, masaut ibu nih. Kéngkén? Nak mani kujang melingin ada. Saya kayak sira uning, sira uning beli wadé kayun sareng tiang untuk malam hari ini harga promo beli wadé. Berapa? Eh, tak ekat kan lepas yuk. Biasa udah. Yén biasanya tiang 300, Pak. Dija alih nyanyi? Ah, yén mangkin, nak, tiang pun trauma ring Bung Tomo nika. Jadi dija di aplikasi ada? Mangkin ring Taman Ayun. Aplikasi ini ada? Wénten. Apa? Ya contoh cara Instagram, Hah? Facebook, Hah? TikTok, WA @okaliku. Ada. Yén micet lén. Micet tuh dija? Wayan Regug. Ada micet? Nah, yuk, gambalin. Pengibingnya harus sekonen joget, cang mang hadiah belajar anak-anak. Sekan deh, sekan, sekan. Ayo, siapa yang mau hadiah? Ayo sini, berdua maju, maju. Ayo berdua. Wes, pana pici-pici ya, ini. Ayo dua kan. Ayo, ayo sini, sini berdua, berdua. Nah. Yang ada sana, ada sana, ada sana. Namanya siapa? Anom. Anom lengkapnya? Gusti Bagus Anom Artajaya. I Gusti Bagus Anom Artajaya. Nah, ini namanya udang kéngkén mau balap. Wah, udang kesalit ini yang ini. Sombong itu, aduh gedé aja. Udang cenik, para namanya siapa? Rah Putra. Kelas berapa? 1. Kelas 1. Namanya siapa? Anom. Anom. Kelas berapa? Kelas 2. Kelas 2. Udah, udah, dekep, Bang, Bang. Ini kan dekep, Pak. Nah. Ini kenapa sing dekep, Pak? Kenapa? Sing anak kamane celana nih kan. Nah, sekarang Rah Putra dan Anom ya. Ya. Pertanyaannya siapa yang bisa jawab angkat tangan. Iya. Yang menang dapat hadiah, yang kalah juga dapat hadiah. Siapa nama Bupati Tabanan? Cocok. Siapa nama Bupati Tabanan? Ayo angkat tangan. Siapa nama Gubernur Bali? Bingung, bingung. Siapa nama ajimu? Rudi. Siapa? Rudi. Rudi. Benar nika, benar. Benar ya, yang dapat pemenang jawab pertama dapat 100.000. Yang lambat menjawab dapat 50.000. Nyén adan ajiné? Rudi. Patuh. Eh, Budi besik. Minggir, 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 minggir. Kebang, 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 kebang. Kebang, pis, kebang, kebang. Kelepan pis, Bu. Nah, nah, kelepan dong, kelepan dong. Nah, kelepan dong, eh. Celepan, celepan, celepan. Eh, bangsat, cingap. Wis kaé. Ayo, Bang. Iya, apa, Bang? Apa? Oke. Wis, cang, 350. Eh, cang ajin ci madana punia, biar ci sing uli dini, tapi lewat mai ke nyelang margi. Maan ci selamat, berdoa terus, maan ngayah, apa seadanya mempunyakan apa yang kamu dapat. Sing to masalahné. Again. Uang ben kro belah. Nah, cang ajin ci mapunia kéngkén. Cang ngembong lah pipis sing ajin ci cang bisa mapunia ci mapunia lék-lék pis timpal. Mana kéto zaman jani ngaku-ngaku, saya akan menyumbang sekian, padahal sing pis iya, nah kéto zaman cang menemput tuh, gét. Nah, tukar, tukar, udah mara ilang. Dua, kuang, nih, bang dua, bang dua, bang dua. Pét telu beci bang ini nyun. Papat, bang, tuh. Oh, bang dua boleh yang tuh. Pokoknya tetap. Yén kéné demen cang jak cingak. Nah, telu apa jangan cang sing, sing. Lebih, lebih, ya. Oh, gitu marah. Pokoknya tuh lebih apa cingak sih tuh. Sing. Melén kan nyampe sih. Apa, apa nih melénan? Waduh. Anéné nak makenyem pis jauh. Anéné makenyem. Ini kok masebeng. Ih, aja. Angin lo bodoh. Oh, ini barak ini makenyem. Ah. Makenyem. Ini jelek. Ini mas. Ini karena mara, Bang. Ini kan di tasnya ngoyong kan empat-empat anggané makanya jelek semuanya. Oh, tuni makenyem nggak? Nah, makenyem tuni. Oh, iya, iya, ini patuh. Makenyem masih tulisannya apa nih, ini misi gambar apa nih? Garuda. Nih gambar apa nih? Garuda. Misi tulisan apa nih? Indonesia. Ini tulisannya? Indonesia. Aduh, tuh kena kan. Nih, nih ngeluarin bank apa nih? Bank Indonesia. Nih, ini bank apa? Bank Indonesia. Apa, apa isinya? Satu. Ini angka apa? Satu. Ané busan 50 tuh angkané? Lima. Ini apa? Waduh. Lima. Pado. Pado, pado, tuh. Kéngkén. Asalnya melén. Sing nak pado nak aja empat-empat san. Sing angkané pado coba aja tulis busan tuh nak makenyem. Nek kok ngedesem. Pado, Bu Raja, pado, nih, bin, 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 Bang, bin, Bang. Bin, bin. Busan satu, lima, angka dua, sing misi ditambahin, cang, Bo. Baik, cing apa? Baik, cang. Ini angka kuda, toh? Angka dua lebih. Busan ada angka dua, sing kan? Sing. Makanya tambahin, cang, bin angka dua. Karena angka dua pemenang nih, pidan. Tambahin, cang, bin. Ya, curhat tidak ada begini, ya. Nek kok jelek-jelek sebab Nek model ini. Karena kan busan, kan nengil di tas gedé nih. Ah. Nah, tas gitu jari tas jenik nih kan sengak. Kan iya medempet-dempet, sakit pasang mirip tuh. Nah, cang ajin ci mapunia ikhlas kan, ajin mapunia belajar. Karena setiap penghasilan yang kau dapat, baik kamu miskin ataupun kaya sekalipun, 20% adalah milik orang lain yang harus kau bantu. Konsep yadnya mujang jadi ini asih punia bakti, asih ring sarwa prani, makanya konyang iraga nanem sarwaning sarwa tumbuh, makanya nyidang ngaé pala bungkah, pala gantung, nyidang ngaé barong padi bagian dari asih. Mani suba pragat, da barong padi bubuk parang. Mana apa? Da tunas jatuné pala bungkah, betén pala gantung, pala sari, pala ramat, onyo pemula, pang dadi sarwa mupu yadnya di désa lan pusat. Da tujuan ngaé barong padi kadén ci hanya sekedar hiasan. Apa tuh? Né pang dadi mesari suud totonan iraga nyidang bareng-bareng kéngkén nganggon pusaka. Nuek bagia pula kerti, bagia pula kerti, pang nyak mapula sananing gapa pegaé, pang nyak maprakerti ané melah, maka iraga misi menunjuh ané pertama mikén mayadnya apa tancep? Apa tancep? Tetaring. Oh, pertama tetaring. Taring tu caling, caling tu wibawa, maka lebih wibawan nyanyi akan terlihat dari tetaring yang kita bangun. Suud nancep sunari kelawan pindaan. Adi bisa. Munyin pindaan kéngkén? Kéngkén? Gud, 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 gud. Ada artinya tuh. Artinya yadnya good, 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 good. Baik. Baik, arti. Itu masalah. Apa? Ini masalah, Ci. Abang pis itu. Cang matakon ya, Ci, nyén ngelah pis né? Cang. Dija jang ci? Di tas é. Tugas ngéné. Tas ci é. Ih, ngudiang sing di tas ci, jang? Né bo cirin ci jelema demit, pang kadén ci sing ngelah pipis, né madan ci matapa lacur, padahal ci ngelah tapi nitip ci di pisaga, cara nak majudi, nah ci sing milu majudi tapi ci mapet masang. Akhirnya ané maceki to orang ci jelék, padahal ci milu sebenarnya menikmati hasil kejelekan. Janganlah kita menjadi orang yang munafik, lebih baik bangsa. Cara mayadnya dini, nak liu macam nak mayadnya, sing ngelah pipis, cara ci pipis ngelah pipis kuniang. Sing ngelah pipis, tenaga, tenaga anggon megaé. Sing. Nah, minyak kuliah. Nah, mayadnya, mapunya, itu, makanya cara dini, cara jumah, cang kan ada gitu. Oke. Di cang lah timpal jumah, madan dajan umah. Benar. Pak Yan Sukerta wadan. Benar. Karena pas gumi rahayu, pas ya sugih, pidan lekad madan Sukerta. Su. Su luwih, kerta gumi, pas gumi luwih lekad madan Sukerta sugih pidan. Oh, sugih. Saja. Betelah matajen gegene telah ada apa. Jani? Begitu jani di banjar ngenah terus madan Wayan Dapet. Adi bisa ubah dan naik. Asal ada nak nyate dapetang ditu. Nak ngedum lawat dapetang ditu. Ada nak ngedum gaé dapetang ilang. Madan Wayan Dapet. Ubahne karya di Pura Desa. Berubah adané. Apa adané? Iya, terus ada taluh masisa duang kerat ilang. Iya, tersangkané madan Wayan Rusman. Adi bisa Wayan Rusman. Asal iya ke pura aja harus man. Nak prinsip namanya. Sing dadi gitu, makanya yadnya jani dini di Biaung suba pragat epalet. Benar. Epalet teh kéngkén? Epalet kén? Pangenteg linggih, ané madan memenawa ratna, pragat mapedanan suba jangkep, onya dana Ida Betara Dana mapeselang Ida tedun di balé peselang ngaé gumi, ngaé rahayu, ngaé panjak pangidang jagat di Biaung kerta rahayu. Tetujon iraga selanjutnya, ngupapira kayangan sing ngidang mayadnya 35 tahun gén, tiap yadnya, tiap rainan, tiap dina harus tetep iraga pang sing pemangku dibebankan kepada pura, Bener. Tetapi iraga selalu memberikan beban yang berat kepada pemangku. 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 Bareng-bareng pura duén iraga sareng sami. Saja. Iraga ngupapira. Saja. Oyong joh mulih kapah punia lebin. Dia udah di raja hutan. Kéngkén? Cara King Kong. Maksud ci? Ke pura cepok dengkak-dengkik. Dia masih dadi raja hantu. Kéngkén? Dedemit. Dedemit tuh? Cek demit sajan. Oh, sing dadi demit. Sing dadi. Harus iraga jadi orang yang memiliki penginapan. Apa itu? Los, men, apapun yang kita miliki adalah titipan. Los aturang ke pura sehingga Tuhan akan membalas berlipat-lipat. Nah, jadi kamu belum untuk, iraga ngaturang suksma ring semeton sareng ring sami ring Biaung. Kirang langkung nglungsur geng pangampura. Bener. Dumadak dumadik. Bénjang pungkur prasida kacunduk malih, yén mangkin telahang titiang, bénjang ten ada upah semeton. Wénten madué karya napi, tiang nak jengkap ajak telu niki, kompor mayat wénten. Aduh, kuang ben kebelah. Iya. Terus tidak konang tuh. Sebeng cang jelek, dora sebeng pis kan tulis sebeng cang sebeng jelek. Nyoko tolih nah ikhlas ya menjalani hidup, ikhlas ya beraktivitas, banyak ikhlas masih raga mayadnya. Lan kirang langkung titiang lungsur. Itu masalahné. Nyonyok cang melendés. Cis, cek gedeg basang cang aget, cang bumbu inten sing gedeg becek cang nyonyokné. Aduh, ngotong nyonyo cang. Ada moto magruduga. Cuut, cuut malu monto ajak telu magrudugan, seksi konsumsi, siapkan nasi kotaknya. Cing, iki, iki, batis, cing, iki, nih. Batis, cing. Biasa nih, ya kan ngajak. Sing isi itu. Sokalarang idepe jani. Nah, Ratu Ida Dané semeton sareng sami. Bener. Dumadak dumadik malarapan yadnya sané sampun katangiang madasar antuk yasa kerti. Yasa kerti. Yasan iragané yasang gumi. Kerti iragané kertiang kauripan. Nah. Gumanti sida labda karya sidaning don titiang lungsur geng pangampura, titiang Golden Sengap. Titiang apa bunter? Titiang Banjar. Kalimun. Titiang Okal Liku. Sarengin antuk Ompong lan sekaa gong Sanggar Giri Kusuma nglungsur pamit marapan antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Lah,